Assalamualaikum, ambo Mak Bangkeh salalu bagabuang basamo dunsanak dalam acara Baburu Sambia Bagurau. Kini kami sadang barado di lokasi kunci, atau daerah Jaruai, Kabupaten Solok. Dan mudah-mudahan ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton adegan Mak Bangkeh. Dan semoga dunsanak manonton adegan Mak Bangkeh sadang barado dalam keadaan sehat-sehat walafiat sajo andaknyo. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat menyaksikan. Yo, dunsanak. Mudah-mudahan ado kajaran dunsanak. Ko lah satahun satangah dunsanak. Ko pardana baburu baliak dunsanak yo. Lah satahun satangah. Jadi mudah-mudahan ko ado kajaran bisa mahibur hati dunsanak yang sadang manonton yo dunsanak yo. Baitu juo dunsanak. Tantang buru kito nangko. Biasonyo dunsanak di siko bana tampek palintehnyo dunsanak. Mudah-mudahan bako ado kajaran. Malintehnyo di siko ko dunsanak. Nan biasonyo dunsanak. Ko. Pulang baliak di siko mah dunsanak. Mudah-mudahan ado kajaran nan biko dunsanak yo. Jan marunguih-runguih, jan tu marunguih-runguih mamo nah. Saba lalu. Kok kalai biko. Mudah-mudahan kajaran tu kamari dunsanak. Tawa! Oi! Tawa! Tangkok diang! Tangkok! Yoi! Tangkok! Anak ciliang, anak ciliang, bangkeh. Aha. Eh, bangkeh, kiro kancing dan. Tarik, tarik, tarik. Tarik ndak awak mangameran yang lalu. Nan di kamera pi kajaran. Anak ciliang. Den jarang lalu siko. Barikuik jarang mantan. Nah, tu kito caliak. Jadi urang sanang dia ado anjiang dalamnyo. Ai, badendam. Ah, tu. Lapeh lagi urang, eh. Cantik. Oi, topak! Panak, panak. Lah sore mangkok basosoh. Mata-mata! Oi! Man. Ko iyo. Ha. Hai. Ha. Be, ha, mari. Yo, dunsanak, mako barakhir pulolah acara baburu sambia bagurau pado sore kini. Seandainyo adegan ambo tidak pado tampeknyo, tolong dimaafkan. Dan diakhiri, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.